Jerapah adalah jenis hewan mamalia, yaitu hewan yang menyusui anak-anaknya. Mereka termasuk dalam kelompok herbivora, artinya jerapah hanya makan tumbuhan. Gajah adalah hewan besar yang hidup di hutan dan padang rumput. Mereka punya telinga yang lebar, belalai panjang, dan gading yang kuat. Gajah menggunakan belalai mereka untuk makan, minum, dan mengambil benda. Telinga lebar gajah membantu mereka tetap sejuk di cuaca panas. Gajah adalah hewan yang sangat pintar dan suka hidup bersama keluarganya. Mereka juga sangat peduli pada gajah lain, loh. Monyet adalah hewan yang cerdas dan lincah, serta banyak hidup di hutan. Mereka memiliki tangan dan kaki yang kuat, sehingga mudah memanjat pohon dan melompat-lompat dari satu dahan ke dahan lain. Monyet suka makan buah-buahan, kacang, dan daun-daunan. Mereka sering hidup berkelompok, seperti keluarga besar. Kelinci adalah hewan kecil yang lucu dengan telinga panjang dan bulu lembut. Mereka suka melompat-lompat dan menggali tanah. Kelinci senang makan sayuran, terutama wortel dan daun-daunan. Kakinya kuat, sehingga bisa berlari cepat untuk menghindari bahaya.